Helo, bore da, siwmai, a chroeso mawr I chi i'r wers fyw yma, sef gwersi byw, Adobe Express. Wrth gwrs, croeso I chi, gobeithio bod chi wedi mewn gyfnodi hwn, bod chi'n eistedd yn gyfforddus, a bod chi wedi agor app Adobe Express ac yn barod I glatio bant, barod I ddechrau arni ar y gweithgareddau yma I wneud â twrnament neu pencampwriaeth tennis Wimbledon, wrth gwrs, sydd ymlaen ar hyn o bryd. Rwch o bod I ni pa ysgolion sy'n ymuno athrawon, allwch chi ddanfon neges yn y chat naethau ar YouTube, neu allwch chi glicio ar y ddolen sy'n mynd â chi StreamYard a gadael neges I ni fyna ar y chat, neu mae croeso I chi athrawon os oes wech chi I e-bostio fi nôl. Nawr, ar yr e-bost nes I ddanfon I chi bore yma gyda'r dolenni, os newch chi ymateb i'r e-bost na, mae'r inbox na ar agor gyda fi fan hyn, felly na I weld eich negeseuon chi fyna hefyd. Reit, mae'r dudalen weithgareddau yn sgrolio ar hyd waelod y sgrin, a os I chi eisiau gweld y math o beth ni'n mynd I fod yn neud heddi, ewch I adobe.ly/25 Wimbledon. 25 Wimbledon. Right, wel, dewch I ni gael sôn yn gyflym iawn am 3 pheth pwysig i'w cofio yn ystod ein gwersi byw ni ar Express. Falle bod rai o'ch chi yn ymuno am y tro cyntaf erioed. Falle bod rai o'ch chi wedi bod yn dod ers spel. Dewch ni, fi wedi colli, le ma, o, cofe, llygoden. Fi colli'r llygoden. Os dyn digwydd yn dwe, colli pwyntydd y llygoden. Right, dyma ni, 3 pheth i'w cofio, le ma nhw. Con nhw fan hyn. Right, 3 pheth i'w cofio yn ystod ein gwersi byw ni. Yr un cyntaf lan fan hyn ar top. Oedwch os oes angen. Nawr, os ydw I yn mynd yn rhy gyflym I chi, mae croeso I chi wasgu pos I oedi'r ffrwd fyw a dal lan gyda'r gweithgaredd ty pryd mae e'n siwto chi. Mae rai ysgolion just yn dod ar gyfer y weithgaredd gyntaf. Ysgolion eraill wrth gwrs yn dod ac yn sefyll am y ddwy, am y wers gyfan. Newch chi beth bynnag sy'n siwtio chi. Yn ail, am tua 4 o'r prynhawn, bydd Dom yn danfon e-bost I bob un o'ch chi athrawon sydd wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Felly newch yn siŵr athrawon bod chi wedi cofrestru. Iawn? Fi credu bod mwy ar hyn o bryd o ysgolion ar y ffrwd fyw na sydd wedi cofrestru. Felly mae chaws go lew bod rai o'ch chi heb gyfrestru. Felly os chi heb gyfrestru athrawon, ewch I adobe.ly/live lessons a cofrestrwch ar gyfer y sesiwn. Llwch chi wneud y nawr a gewch chi wedyn yr e-bost prynawn wrth y Dom gyda'r tystysgrif I bawb sydd wedi cymryd rhan, p'un bod chi wedi wneud un weithgaredd, y ddwy, dim ots, mae'n y tystysgrif I chi am gymryd rhan. Hefyd, mae'n wybodaeth fyna am yr her ysgol Express, sef cyfle I chi I ennill gwobrau a parti pizza I bawb sydd wedi bod yn cymryd rhan. Nawr, mae hwnna, mae'r wybodaeth yna gyd ar yr e-bost, felly athrawon, newch yn siŵr bod chi'n cofrestru, iawn, I ennill gwobrau, pethau fel pensiliau, prennau mesur, sticeri, pensiliau lliw, math yna o bethau, wedi cael ei postio i'r ysgol, a os I chi yn cyflawni'r her ysgol Express 2 gwaith, yna fe gewch chi barti pizza am ddim wrth Adobe. Felly, am fwy o wybodaeth I hwnna, newch siŵr athrawon bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma heddi. Right, beth ni'n mynd I fod yn neud heddi de? Wel, dewch I ni gael neidio draw i'r dudalen weithgareddau sydd fel wedi sy'n sgrolio ar waelod sgrin nawr, a dewch ni gael gweld beth ni'n mynd I fod yn neud. Right, dyma ni, dyma fe. Right, nawr, dyma'r dudalen weithgareddau. Nawr, fel nes I gyrraedd fan hyn, wel, chi'n chi gweld bod da fi Express ar agor ar un tab. Fi'n defnyddio Chrome, Google Chrome, ond os chi'n defnyddio rhywbeth fel Edge neu Safari, yna mae'n gweithio cystel nhw yna. Felly mae Express da fi ar agor fan hyn, barod I ddechrau, ond yna nes I agor tab arall drws nesaf dde, gan glicio ar y botwm bach plus yma fan hyn. Iawn, a ar y tab newydd yma, nes I deipio lan yn y bar URL mewn yna, nes I deipio hwn, adobe.ly/25 Wimbledon. adobe.ly/25 Wimbledon. Neu, wrth gwrs, os ydych chi iPad, neu ddyfais sy'n gallu sganio cod QR, yna allwch chi sganio'r cod QR sydd ar eich sgrin chi reit nawr, a ddeith hwnna â chi I yr un dudalen yma. Diolch mi, beth ydw i'n neud?
Llygodau ni'n mynd ar ras wyllt o amgylch y sgrin yma heddi. Dych chi'n sgwirio, os na ysgol wedi gweud siwmai eto? Na, dim to, neb wedi gweud helo eto, pawb yn un brysur yn agor dal heriau i fyny. Right. Nawr te, pan i chi cyrraedd fan hyn, i chi'n gallu gweld wrth sgrolio i lawr beth i ni'n mynd i fod yn gweithio arno fe heddi. Felly dewch i ni gael wneud hynny te, dewch i ni gael sgrolio lawr. A heddi, i ni'n mynd i fod yn gweithio o'r ddwy weithgaredd, a'r un gyntaf yw hwn, dylunio logo. Nawr, dysgu, ni'n mynd i ail-greu logo enwog Wimbledon. Chi'n chi gweld fyna ar yr ochr dde i fi di wneud e fyna. Iawn? A hwnna yw, credwch yn y fideo, hwnna yw nghopi i o logo Wimbledon, nid yr un swyddogol, ond mae fe bron union yr un peth. Mae bron y bod union yr un peth ar un swyddogol. Felly, newn ni ddechrau bant yn ail-greu logo Wimbledon, ac yna, beth am i ni i ddefnyddio'r sgil yna a'r logo yna, fel man cychwyn ar gyfer, falle, twrnament tennis dychmygol i chi yn mynd i ddechrau lan rhywle yng Nghymru. Iawn? Felly beth am i ni ddefnyddio hwnna fel ysbrydoliaeth ar gyfer logo, ar gyfer twrnament tennis newydd rhywle yng Nghymru. Right. Dewch i fi gael mynd ati i ddechrau ar hwn. Fi'n mynd i symud nôl draw i Express, clicio ar Express ar y top fan hyn. A y peth cyntaf dwi'n mynd i wneud ar Express yw dwi'n mynd i newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Achos ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg. A os nag i chi wedi gweld, mae Express wedi cael tymor bach o be fydden ni'n gael o hwn. Chydig bach o newidiaeth yma, dys e? Ni wedi cael tudalen gartref newydd sbon. Yn edrych bach yn wahanol i fel oedd e'n edrych yn flaenorol. Right, nawr te, i newid iaith Express draw i'r Gymraeg, dwi'n mynd i glicio lan yn y cornel top ochr dde ar yr avatar fan hyn. A wedyn dwi'n dod lawr i'r settings. Ac yn y ffenest sy'n ymddangos, dwi'n mynd i newid yr iaith yn y gwimplen gyntaf yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. Y Gymraeg yw'r dewis cyntaf ar dop y restr. Top y restr, ble mae'r iaith Gymraeg yn heiddi bod, wrth gwrs. Right, a unwch chi wedi gwneud na, llwch chi gau'r ffenest gosodiadau i lawr. A bydd e'n ail-lwytho, a dyma ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Iawn, barod e a bant a ni. Right, wel, i ni'n mynd i fod yn creu logo. Nawr, i greu y logo yna, i ni'n mynd i ddechrau gyda cynfas sgwar. Iawn, achos mae rhan fwyaf o logos yn dod ar gynfas siap sgwar. Felly, i ddechrau gyda chynfas sgwar newydd, dim unrhyw un o'r botymau ma'n yn helpu ni. Iawn? Dim unrhyw un o'r botymau ma'n yn helpu ni. Felly, dwi'n mynd i glicio ar botwm plus fan hyn. Smotting glas, cychwyn arni. A fan hyn welwch chi wedyn, reit fan hyn yn y ffenest sy'n ddangos, mae'n dweud sgwar, a dwi'n mynd i roi clic i hwnna, a dyma ni nawr yn creu ein logo. Right, wel, dewch chi'n gael clatch o bant. Dwi'n mynd i roi enw i'r ffeil lan o'r top yn hyn. Dwi'n mynd i alw fe yn logo Wimbledon 25. Na ni, a hwnna wedi arbed. Right te. Iawn, wel, dewch i ni gael dechrau arni. Nawr, y peth cyntaf fi'n sylwi yna fe pan fi'n edrych ar logo swyddogol Wimbledon yw'r siap cylch yma. Mae'r cylchoedd yma yn bwysig iawn. Felly dewch i ni gael dechrau bant wrth adeiladu'r siap sylfaenol cyn poeni am bethau fel yr lluniau a'r testyn ac yn y blaen. Right. Wel, yn y bôn, beth stan ni fan hyn yw cylch porffor a tu fewn iddo fe, mae yna gylch gwyrdd. A wedyn mae yna amlinell wen ar hwnna hefyd, ond newn ni ddim poeni mwyn amno. Right. Felly dewch i ni gael mynd i'r elfennau yn Express. Dyma fi yn Express, draw ar yr ochr chwith, i ni'n clicio ar elfennau fan hyn. Ac o dan elfennau, lan ar top, fe welwch chi bod ni'n sgrolio ar draws. Pob un yna asedau dylunio, cefndiroedd, ond cadwch fynd draw i'r dde, clicio fan hyn, i symud draw, a i ni moyn y siapiau.
A o dan circles, dwi'n mynd i sgrolio draw, dwi jyst yn moyn cylch solid. Dyma ni, cylch mewn lliw solid. Iawn, cylch lliw solid. Un o'r eina. Right, gret. A chi'n gwybod beth, mae angen 2 o'r eina arno ni, ynddo se? Felly dewch i ni gael dyblygu fe, felly gyda'r cylch yma wedi ddewis, i fi'n mynd i glicio dyblygu. Dyma ni, 1 cylch, 2 cylch. Iawn. Nawr, ar logo swyddogol Wimbledon, mae'r cylch cyntaf yn borffor. Iawn te. Felly, dyma'r cylch cyntaf. Fel i fi newid lliw y cylch yma. Wel, draw ar y chwith. Dwi'n gallu clicio ar y sgwarin bach D yma. Dyma liw presennol y cylch wrth gwrs, sef D. Ond allai glicio fan hyn ar mwy o liwiau. A dyma ni, allai ddewis nawr o'r holl liwiau yma sydd fan hyn. Right, wel, dwi'n meddwl bod lliw Wimbledon falle yn perthyn i'r rhes yma o liwiau porffor. Dwi'n meddwl falle bod, a dwi'n un mwy agolen neu'r un, bron o bod yr un tywylla fydden ni'n dweud. Falle un bach mwy golen yna. Felly dwi'n mynd i ddewis hwn fan hyn. A'i osod e. Nawr, os nag ych chi'n hapus gyda'r lliw na, allech chi ddefnyddio hwnna fel man cychwyn, fel man i ddechrau, lle i ddechrau, a wedyn newid draw i personol. Sgrolio lan te, personol. Dyma ni, a o dan personol, chi'n gweld, allwch chi... O, mae wedi mynd off. Yn un ôl i'r porffor na. Dechrau gyda hwnna, gret. A nawr fynd i'r personol, chi'n gweld. A fan hyn nawr, allai ddefnyddio hwn, lle symud hwn o amgylch a dod o hyd i liw mwy penodol os ydw i eisiau. Lle symud yr enfys ar draws os dwi eisiau newid y shed o liw hefyd. Ond allwch chi fod yn fwy fanwl cywir fyna. Ond, a dweud y gwir, dwi'n meddwl bod yr un yna fan hyn bron iawn yn berffaith. Rai, wel, na'r un cynta. Felly, a fi mlaen i'r ail un. A pyrwch y phoeni, os i fi'n mynd ychydig yn gyflym, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nesaf nawr a wneud hwn i gyd eto. Felly, cymrwch chi eich amser. Right, fi'n mynd i glicio te ar yr ail gylch. A, right, ar gyfer yr ail gylch, i ni moyn yr gwyrdd. Nawr, mae'n wyrdd eitha tywyll yn dweud. Felly, dwi'n mynd i glicio ar yr ail gylch, a dwi'n mynd i ddod draw i'r sgwarin D. Mwy o liwiau, sgrolio lawr, nawr te. Felly'r gwyrdd na fyna. A be fi'n neud, chi sylwi fi'n neud, fi'n neidio nôl ymlaen, just bwrw golwg eto ar y logo swyddogol ar dudalen weithgareddau. Right, ydy'r gwyrdd, a dwi'n hapus gyda'r gwyrdd na. Chi'n gwybod beth? Ydw. Fi yn hapus gyda fe, mae hwnna yn ddigon agos iddi le. Felly, chi'n gwybod, dwi wedi gallu dewis y lliwiau o'r swatches. Just y mwy o liwiau fan hyn. A be dwi'n defnyddio? Dwi'n defnyddio'r gwyrdd tywylla, reit ar y gwaelod, a dwi'n defnyddio'r porffor tywylla neu'r tywylla ond un o'r ddoi na. Dwi'n meddwl bod y ddoi yn gweithio. Right, a dyna'r ddau gylch fyna. Right, dewch i fi gael mynd draw i'r iPad nawr a wneud hwnna i gyd eto. Felly, cymrwch i'ch amser, dwi'n mynd i wneud ei gyd eto nawr draw ar yr iPad. Right, dyma ni te ar sgrin cartref yr iPad. Os chi'n cofio, peth cyntaf nes i o dechrau gyda cynfas newydd sgwar. Dechrau arni gyda chynfas sgwar newydd sbon. Felly, i wneud hynny, dwi'n clicio ar yr smotyn glas cychwyn arni. Draw fyna. A dwi eisiau y cynfas sgwar, felly dwi'n mynd i roi tap bach i'r gair sgwar fan hyn. A, dyma ni, mae'n mynd i ddechrau hwn lan i fi nawr. Dyma fi. A i fi yn moyn chwilio am yr cylchoedd, ynddo fe. Felly, dewch i ni gael mynd ar yr ochr chwith i'r elfennau. A lan ar y top wedyn, mae eisiau sgrolio i'r dde, os chi'n cofio. Heibio'r cefndiroedd i'r siapiau. A dyma ni o dan circles, nawr ar yr iPad dwi'n just yn gallu sgrolio ar draws fan hyn. O, neu llai wasgu ar y botwm i'r dde hefyd. A dyma fe, dwi eisiau'r cylch solid. Un o'r eina. Tap arno fe, symud e felly lan, a dewch i ni gael dyblygu fe. Dyna ni. Right, na i ailfeintio nhw'n gyflym.
Iawn, defnyddio'r cornel y bocs jyst i ailfeintio hawdd fel yna. Iawn, wel, nawr bod fi'n gwneud na, dewch ni gael gosod lliwiau. Felly, yr un cyntaf, yr un mawr yma, yr un cyntaf nes i ddod mewn â hwn yn borffor. Felly, draw ar y chwith, tap ar y sgwarin bach di. Mwy o liwiau, a fi'n mynd am y porffor tywylla sydd i gael. Dewis yr cylch arall. Dyma fe. Tap ar y sgwarin bach di, newid y lliw. Mwy o liwiau, lawr i'r gwaelod, a dwi'n mynd am y gwyrdd tywylla reit ar y res olaf yna. Na fe. Iawn. Hwna neu hwna? Na, hwna dwi'n meddwl, ie. Right, a na fe, dwi wedi dal y lan, dwi'n yr un man nawr ag o'n i ar y porwr draw fan hyn ar yr iPad. Felly dewch i fi gael mynd nôl i'r porwr i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Right, wel, beth i ni moyn wneud yw bod ni bron iawn yn llenwi ein cynfas gyda'r cylch yma. Right, wel, be na i wneud yw, gyda'r cylch mawr porffor, dwi'n mynd i adael ychydig o fwlch lan ar y top fyna. Iawn, dwi ddim moyn bod e reit ar yr ymyl fel hyn. Dwi'n mynd i adael ychydig o fwlch. A wedyn, dwi'n mynd i just cynyddu maint y cylch nes bod fi bron iawn yn llenwi y dudalen. Nawr, i ganoli fe, i gael e reit yng nghanol y papur, allech chi fod yn llusgo draws am yr llinellau pinc na mynd i'ch helpu chi. Ond mae yna lot o linellau pinc, achos weithiau mae fe yn dangos bod chi mewn lein gyda siap arall, neu yng nghanol siap arall, fel na. Felly, dwi ddim wastad yn glir bod ni'n nghanol y papur. Felly, allwn ni ddefnyddio, draw'r y chwith fan hyn, y botwm sy'n dweud safle. Clic ar hwnna, a chi'n gweld, allwn ni ddewis canol. Felly, canol yn vertigol, a wedyn canol ar draws yn llorweddol. Felly, os dwi'n clicio'r canol yn cyntaf fan hyn yn gyntaf, chi'n gweld mae'n mynd i fynd lan. Na ni. A mae'n llwyd achos bod e yn y canol. A nawr lycan ni iddo fe ddod draws y dudalen i'r dde, tuag at y dde, i ganol y dudalen. Felly na i glicio'r canol fan hyn hefyd. Na fe, a chi'n gweld, achos bod hwnna'n llwyd, canol, mae'r cylch yna'n union yng nghanol ein cynfas ni, yng nghanol ein papur ni. Right, iawn te. Dewch i ni gael sort o mas yr cylch nesaf. Nawr, dewch i ni gael mynd nôl, beth yw maint hwn? Iawn, felly, chymod, tynnwch lun bach yn eich pen o beth yw maint yr cylch gwyrdd na tu fewn yr un porffor. Faint o'r porffor i ni'n gweld. A fi nawr yn mynd i, just gosod y cylch gwyrdd yn ei le. A dwi'n mynd i fynd safle, canol. A dwi'n hapus gyda hwnna, fi'n credu bod maint hwnna just a bod yn iawn, ydy. Fi yn eitha hapus hwnna. Falle ti'n bach yn llai, falle ydych chi'n gweld. Allwch chi wastad newid hwn wrth bod ni'n symud ymlaen. A ar ôl i fi newid y maint, dwi'n mynd i fynd nôl i'r safle, canol. Ie, felly mae hwnna tyma bach yn well. Right, cyn mynd nôl i'r iPad, dwi'n mynd i wneud un peth arall, sef y linell wen. Nawr, mae yna linell wen fan hyn rhwng yr cylch porffor a'r un gwyrdd. A'r ffordd rwydda i wneud na yn Express, yw i glicio ar y cylch gwyrdd. A chi'n gweld, allwn ni draw'r y chwith fan hyn, ychwanegu trwch y border. Os dwi'n llusgo hwnna i fyny, dyma ni, mae'n ychwanegu border, mae'n ychwanegu amlinell i'r cylch gwyrdd. Ac yna, yn syml iawn, chi'n gweld yr bocs yma allai newid lliw yr amlinell. Hwn yw lliw y cylch, a hwn yw lliw yr border, yr amlinell. Newid hwnna i'r wyn, a mae hwnna'n edrych yn fendigedig. Iawn, gret. Mae'n mynd yn dda yma ar y porwr. Mae'n amser i fi wneud y draw i'r iPad i gael dal y lan gyda'r camau yna. Reit, dyma ni, nôl ar yr iPad. Felly, chi'n cofio beth nes i oedd tap ar yr cylch porffor. Nawr te, chi'n gwybod beth? Yn gofio i weid rhywbeth. Falle bod chi ar ddamwain wedi rhoi'r lliwiau ar y cylchoedd anghywir, a bod y cylch gwyrdd tu ôl y cylch porffor. Os mae angen i chi newid pa un sydd yn y blaen, wel draw yn y cornel top o'ch dde, mae'n eich stac heinau. Allwch chi lusgo pethau o amgylch yn y stac heinau i newid beth sydd yn y blaen a beth sydd yn y cefn. Iawn? Felly, os ych chi ar ddamwain wedi rhoi'r un gwyrdd yn y cefn,
Yna, na gyd sy'n chi'n neud yw llusgo rhain o amgylch yn un trwy bod y porffor yn y cefn a'r gwyrdd sydd yn y blaen. Ac ar yr un gwyrdd, wrth gwrs, ni wedi roi'r amlinell wen yma. Right, draw i'r iPad. iPad, dyma fe. Right, felly, dewch i ni gael yn fras iawn te, just ailfeintio'r cylch porffor, na ni, a wedyn safle ar y chwith, canol. Gret. A wedyn y cylch gwyrdd to yn fras, dwi just yn ailfeintio safle canol. Gret. A fi'n licio neud hwnna, achos fi'n gwybod nawr bod e'n union yn y canol. Achos weithiau, chi'n trial neud chi'n bod â llaw, a defnyddio'ch llygad i weld os mae'n yn union yn ei le. A wedyn, reit ar ddiwedd y gwaith dylunio, chi'n sylweddoli, ti'n gwybod beth, mae'n tymau bach i'r chwith neu, tymau bach lawr, neu dwi ddim cweit yn union yn y canol. Felly mae'n neis bod chi'n gallu defnyddio'r botwm safle yna, a cael ein union yng nghanol eich cynfas. Right, dewch i ni gael ychwanegu'r border, felly dwi jyst yn mynd i lusgo trwch y border i ffynnu, dim yn ormodol. Rhywbeth fel yna, a wedyn fi'n i newid lliw y border i fod yn wyn. Na fe? Creu bod trwch y border bach ry drwchus dy fi. Na fe, felly rhywbeth fel yna. Na fe, gret. Wel, mae'r iPad wedi dal e lan. Felly nôl yn i'r porwr te. I ni gael symud ymlaen. Wel, beth sydd angen nesa? Wel, dewch i ni gael canolbwyntio nesa te ar y delweddau yng nghanol y cylch mewnol. Felly, beth sydd da ni yng nghanol y cylch mewnol yw doi bat tennis, doi raced tennis a pêl tennis fan hyn. Right, wel. I ddod o hyd i'r math yna ddelweddau, byddech chi'n chwilio mewn doi le mewn gwirionedd ar gyfer reina. Ond achos bod nhw'n i gyd yn un lliw, mae'n fwy tebygol mae eicon yw na'n hytrach na ased dylunio. Na ddangos i chi beth i'n meddwl. Os dwi'n mynd i'r elfennau ac yn chwilio yn asedau dylunio am tennis, chi'n gweld, maen nhw'n tueddu, mae hwnna'n un just diagwyn fyna nawr, ond maen nhw'n tueddu wedyn i fod yn rai mwy lliwgar fel hyn. Os ni'n ail greu logo enwog Wimbledon, chi'n bod, mae'r rhain falle yn rhy lliwgar. Logo Wimbledon yn fwy syml. Felly, os ych chi moyn delweddau mwy syml, ewch draw i'r eiconau. Nawr, mae'r rhain tipyn symlach a maen nhw i gyd yn un lliw. Nawr te, chi'n gweld, os chi'n chwilio am tennis, gyda dwy N yn Saesneg, N i dot ys, yna, mae yna lot o ddewisiadau da ni fan hyn. Nawr, gallech chi ddefnyddio unrhyw un o'r rhain. Iawn, mae lan i chi. Allech chi ddefnyddio un raced fel hyn a wedyn dyblygu fe. Iawn, i greu'r rai wedi croesi, ond chi'n gwybod beth, mae'r un cyntaf oll na fan hyn, hwn, bron iawn yn berffaith. Mae'r dwy raced wedi croesi yn union fel logo Wimbledon. Yr unig beth dwi ddim yn moyn yw'r bêl yma sydd fan hyn, achos ar logo Wimbledon mae'r bêl o dan y racedi, ond allwn ni guddio'r bêl na. Nawr, felly dewch i ni gael dod mewn ar un cyntaf yma. Os nag ych chi moyn defnyddio'r un cyntaf, mae croeso i chi ddewis un arall, enghraifft rhywbeth fel hwn, ond wedyn bydd eisiau chi gael e ddwy waith. Felly newch yn siŵr bod chi dwy o'r ein a bod chi'n troi un i groesi'r llall. Right, dwi'n ni ddewis hwn. Chymod beth, na i ddewis hwn ar y porwr a na i wneud y ffordd arall ar yr iPad, fel bod chi'n gweld y ddwy ffordd yn wneud e. Syniad da. Right, mewn o hwn de, clic arno fe. A mae wedi ychwanegu fe. Nawr, dwi ddim yn gweld e, oherwydd chi'n... days. O'n i ddim yn moyn symud hwnna, felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm da dwi'n wneud, yn ôl. Nawr de, yr eicon yma, chi'n gweld, ni ffili gweld e, achos mae wedi ychwanegu fe yn union yr un lliw ar cylch gwyrdd. Mae angen i hwn i fod yn wyn. Felly, draw ar y chwith, clic ar y llenwad a newid e fod yn wyn. Right. Nawr. Dwi'n mynd i ddod lawr o hwn, a dwi'n mynd i osod e yn ei le. Nawr, dwi'n moyn iddo fe fod wedi alunio i'r canol yn llorweddol, ond falle bod fi ddim... Wel, chi'n bod be, na i wneud canol,
Ond mae rhywbeth yn dweud tha i bod eisiau iddo fe fynd lan ychydig bach os. Felly, lle chi just neud siŵr bod yr uchder yn iawn, dych chi. Iawn. A wedyn just clicio i neud siŵr bod chi'n canoli fe yn llorweddol fel hyn. Fel na. Right, fi'n credu bod fi'n hapus dy hwnna. Lawr tyma bach o lle. Iawn. Nawr, mae eisiau pêl dennis arna, pêl tennis arall. Felly, a nôl i'r elfennau, nôl mewn i'r eiconau, a dyma ni, mae hwn yn edrych yn gret, mewn o hwnna. Nawr, dyle fe nawr ddefnyddio'r un lliw o beth nes i ddefnyddio ddiwetha, sef y gwyn, felly mae hwn yn berffaith, felly ddod lawr a hwnna. A gosod hwnna tua fyna. Gret. Nawr, yn olaf, beth am y bêl na dwi ddim eisiau? Beth am y bêl yma dwi ddim yn moyn? Wel, dyn ni ddim yn gallu tocio eiconau, dyn ni ddim yn gallu dileu pethau, ond beth allai wneud yw just gorchuddio fe, cyfro fe lan, gyda cylch bach yn yr un lliw gwyrdd a beth sy'n tu ôl iddo fe. Dewch i ni gael neud na. Fi'n mynd i fynd, a chi'n bod beth na i wneud, fi'n mynd i ddyblygu'r cylch gwyrdd sydd â fi'n barod. Felly, clic ar y cylch gwyrdd, dyblygu. Dyma ni, dyma gopi o'r cylch gwyrdd. Dwi ddim yn moyn border ar y copi yma, felly border reit lawr. A nawr, dyma fe fan hyn, y cylch gwyrdd newydd yma. Dewch i fi gael dod o hwn i dop y stac heinau. A nawr eich edrych lawr o'r maint, lawr. A dyna ni, fi wedi cuddio, yn cuddio yr bêl dennis na gyda'r cylch gwyrdd yma. Dyma ni. A nawr dwi wedi ail-greu racedi a'r pêl tennis sy'n danu ar logo swyddogol Wimbledon. Right, dewch i ni gael gweld, fel byddwn ni'n neud yna os dwi jyst yn defnyddio un raced. Felly, dewch i ni gael ei draw i'r iPad a just neud un raced ar y tro. Felly, dwi'n mynd draw i'r ofennau, lan o'r top, chi'n gofio sgolio reit y dros mynd i eiconau. A mewn mynd dwi'n chwilio am tennis, T-E-N-I-S. Right, nawr te. Na i chwilio nawr am just raced syml. Just un raced ar ben ei hun. Yr un, chymod, sydd wedi lliwio mewn yn ddi y mwyaf, mae hwnna'n mynd i fod yn well. Iawn, gore y mwyaf mae e wedi lliwio mewn yn ddi. Pain. Hwn, right, tapi hwnna. Nawr, mae'n siŵr fod yn mynd o mewn o fe'n wyrdd eto. Ydy, chi'n gweld, mae fe'n y canol fan hyn, yn wyrdd eto. Felly, dewch i gael newid y lliw na draw i'r gwyn. Right, mynd i roi hwnna'n i le. Iawn. Felly, mae'n mynd i droi fe chydig yn fwy, i gael tyma bach yn fwy o ongl. Right, a nawr, i fi mynd i ddyblygu hwn. Dyblygu, dyma ni. Gyda hwn, dwi eisiau bod wedi flipio ar draws. Felly dwi'n mynd i fynd i'r safle, chi'n cofio, a lawr y gwaelod, troi'n llorweddol. A na ni, mae hwnna wedi flipio hwnna ar draws. A nawr, dwi just yn mynd i symud nhw ar draws fel hyn, i gael nhw yn berffaith yn eu lle. Gret. A nawr mae eisiau pêl dennis arna i ar y gwaelod, tap, dyma'r bêl. Ailfeintio, symud e lawr. A na ni, fi wedi creu hwnna nawr. Un elfen ar y tro. Raced, troi fe, dyblygu hwnna, defnyddio'r safle, troi'n llorweddol, yn mynd flipio fe, fel se fe'n y drych. A gosod nhw'n i lle, a wedyn dod mewn ar bêl dennis. Right, nôl i'r porwr i ni gael dod o hwn i ben. Y cam olaf, wrth gwrs, yw'r testyn. Right, wel, ar gyfer y testyn, mae y logo swyddogol Wimbledon a testyn wedi ar linell grom, iawn, a'r gromlin wedi cyrfo rownd y siap,
Ar y top ac ar y gwaelod. Pencampwriaeth Wimbledon. Right, wel dewch i ni gael dechrau bant gyda'r un cynta sef Pencampwriaeth Championship. Pencampwriaeth. Right, dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Felly, am testyn fan hyn. A wedyn ychwanegwch eich testyn ar y top. A mewn fan hyn, dwi jyst yn mynd i deipio Pencampwriaeth. Pencampwriaeth. Ond pidwch y poeni am y prif lythrennau, achos pan ni'n defnyddio'r arddull testyn, y cynllun testyn bwa neu arch, mae'n troi nhw'n brif lythrennau i ni beth bynnag. Right, mae eisiau'r testyn yma i fod yn wyn, felly draw ar y chwith, dwi'n mynd i ddewis gwyn. Fel yna, gret. A nawr, dwi'n mynd i fynd i'r cynlluniau testyn, fan hyn. A dwi eisiau fe mewn cynllun testyn bwa, sy'n mynd ar draws y top. Bwa. Iawn. A nawr, dwi'n mynd i ailfeintio'r bwa yma i ffitio yn union gyda maint yr cylch sydd â fi. Felly, mae bach o waith dych chi fan hyn nawr yn ailfeintio. Dwi'n bod rhoi fe reit yn y canol. Os fi'n gwneud canol, safle, canol. Mae hwnna'n... Na fe, a mae'r llunellau pink yn dweithio bod fi... Na fe. A nawr allai godi hwn lan i'r top. Fel yna. Right, nawr. Fe sylwch chi bod e'n anodd cael y testyn i eistedd yn union fel i ni moynau mewn yn yr cylch yma. A pidwch y phoeni, mae yna dric gyda ni i sorto hwnna mas. Right, nawr. Cyn mynd mlaen i'r tric, dewch i ni gael meddwl am ffont. Iawn? Nawr, ffont Wimbledon, mae'n ffont cadarn cryf, mae'n ffont trwm, bold. Felly, dwi just yn mynd i deipio mewn yn hyn, bold. Iawn? A nawr chi'n gweld, mae'n dangos llwyth o ffontiau trwm i chi fan hyn. A dwi'n mynd i ddewis un dwi'n meddwl sydd yn edrych yn debyg i ffont Wimbledon. A mae'n just yn ffont plaen, eitha cryf. Dwi ddim yn rhy ffyslyd, mae'n ddigon syml. Felly dwi'n chwilio am ffont syml. Felly hwn, ASAP, mae hwnna'n edrych yn dda. Iawn, a mae yna ddewis o ffontio o dan ASAP, felly beth I am ASAP bold. Ie, na i. Ie, mae'r ffont na'n gred. Nawr, beth am y ffaith bod e ddim yn ffitio yn y cylch yn dda iawn? Wel, yn y ffont swyddogol, dyw'r lythyren gyntaf ddim reit lawr fan hyn ar y hanner. Iawn, chi'n gallu gweld, mae'n dechrau chydig yn uwch. A dyw'r diwedd e ddim chwaith yn gorffen reit lawr ar yr hanner, mae'n gorffen ychydig bach yn uwch. Felly, i wneud hynny, beth sy'n eisiau ni wneud yw yn syml iawn, clicio mewn yn hyn, fel tasau ni'n mynd i deipio, a mae eisiau ni gael yr linell yma cyn y P. Felly, mae'n eitha anodd clicio fyna, chi'n gweld, achos mae'n meddwl bod fi'n trio clicio'r ymylau. Felly, os dwi'n clicio rhwng yr P a'r E, enghraifft, allai wedyn defnyddio y botwm i'r chwith ar y bysellfwrdd, left arrow ar y bysellfwrdd, chi'n gweld, a fi'n gallu just symud nôl. A chi yn gallu clicio fe, os ych chi'n ofalus iawn, na ni, fel yna. A be fi'n ei wneud, yw just wedyn gwasgu'r bylchwr y spacebar, a mae'n gwthio'r P yna ymlaen ychydig. Dwi'n gwneud rhywun peth wedyn ar ôl yr H, ar diwedd. Chi'n clicio rhwng yr H, a clicio yr saith i'r dde, y right arrow, a rhoi bwlch mewn yna. Right, mae hwnna'n dechrau helpu gyda'r bwlch na. Llai drial nawr, felly ailfeintio hwn ychydig, i drio gael e'n i le. Ond rhywbeth arall sy'n gallu helpu chi yw y bwlch rhwng llythrennau. Bwlch rhwng llythrennau. Felly triwch, dyma ni, chi'n gweld, triwch arbrofi gyda'r bwlch rhwng y llythrennau. A beth sylwch chi falle wedyn yw bod modd i chi i chwarae gyda maint y testyn, ond hefyd chwarae gyda y bwlch rhwng yr llythrennau.
A lleoliad hwn, a dylech chi ffindo bod chi'n ffindo, na ni, rhyw fan perffaith. Rhywbeth fel na, dwi'n meddwl. Ydy, mae hwnna'n gweithio'n berffaith. Iawn, a be dwi'n gwneud, cyfuno 3 gwahanol syniad fyna, sef maint y bocs testyn i hun. A fi wedi mynd bwyty fyna. Lleoliad y bocs testyn. A fi wedi mynd bwyty fyna. A wedyn, yn olaf, yr bwlch rhwng y llythrennau. Mae hwn yn lot o help. Sgwylwch ar y gwahaniaeth mae'n neud i just helpu lenwi hwnna mewn ffordd mwyaf taclus. Be chi'n chwilio am yw bod y bwlch porffor rhwng top y llythyren a ymyl y cylch yn debyg i'r bwlch rhwng gwaelod y llythyren a'r linell wen yma. Chi'n gweld, ni'n trio cael yr testyn roet yn nghanol hwnna. A mae'r bwlch yma yn helpu ni i wneud hwnna. Allech chi hyd yn oed rhoi mwy o fylchau cyn y py, ond newch yn siŵr, os oes da chi fwy na un bwlch fan hyn, bod yr un faint o fylchau da chi draw fan hyn. Right, wel, nawr mae fi wedi wneud hwnna, oedd hwnna'n tipyn o waith, yn oedd hwnna'n lot o waith. Felly, be fi'n wneud yw fi'n mynd i ailgylchu'r gwaith gael yna, fi'n mynd i ddyblygu'r gair pencampwriaeth yma ar gyfer Wimbledon. Felly, dwi'n mynd i clicio ar y 3 dot, a dwi'n mynd i ddewis dyblygu. A dwi'n mynd i newid y cynllun testyn i bwa. Dyma ni, bwa gwaelod yma fan hyn. Gret. A lan na fe. Nawr, dyn ni ddim eisiau ddweud pencampwriaeth. Fi eisiau ddweud pencampwriaeth Wimbledon. Wimbledon. Na i. A be licen ni wneud fan hyn yw bod y maint ffont yn debyg. Nawr, dwi ddim yn mynd i wario rown ar gyda'r gair pencampwriaeth sydd ar y top, ond fi'n ni glicio ar fe, fi'n ni sylweddoli, roet, mae hwnna'n maint ffont 95. Nawr, dwi ddim yn gallu just gosod hwn i maint ffont 95, achos beth ddigwyddith yw, mae'n mynd i wneud y cylch yn rhy fach, chi'n gweld? A os i fi'n wneud y cylch yn fwy, yna mae'n wneud y maint ffont yn fwy eto. Felly, mae rhaid chi ddefnyddio'r un tric. Yr triciau, dweud y gwir, fi'n mynd i gynta, dewch chi i fi gael mynd cyn yr w, a dwi'n falle mynd i roi 2 fwlch trwy'n. Bwlch, bwlch. A wedyn dwi'n mynd i fynd draw ar ôl yr yn. Felly, na i glicio, chi gweld, fi wedi clicio rhwng yr o a'r yn fan hyn. A wedyn na i just symud draw, saith i'r dde, arrow, right arrow, a fi moyn 2 fwlch fan hyn. Bwlch, bwlch. Rai, mae hwnna'n well. A wedyn, fel allai gael maint y ffont lawr mellach, wel, allai ddefnyddio'r bwlch rhwng y llythrennau. Am hwnna, chi gweld, wrth bod fi'n ychwanegu mwy o fwlch yn dod lawr o maint y ffont. Nawr, 95 oedd e, nawr sy'n rhaid chi gael yn union berffaith. Nawr, os ych chi ddim yn hapus gyda hwnna, a dwi ddim wrth y modd gyda fe, dwi'n meddwl bod gormod o fwlch rhwng y llythrennau na'n Wimbledon. Os ych chi ddim yn hapus, wel, beth sydd eisiau chi wneud yw rhoi mwy o fylchau cyn ac ar ôl y gair Wimbledon. Felly, dechrau ni gael triole. Na i fynd nôl lawr ar bwlch rhwng y llythrennau i rhywbeth sydd yn edrych yn fwy synhwyrol. A wedyn, dechrau ni gael rhoi bwlch arall. Bwlch. Felly, nawr, 2 arall. A fan hyn, bwlch, bwlch. So nawr, mae da fi 4 bwlch cyn yr w a 4 bwlch ar ôl yr yn. A nawr i fi ar maint ffont 100, wel, dewch i fi gael just newid y bwlch rhwng y llunellau chydig i gael y maint ffont na lawr i rownd y 95. Dyna ni. Dyna ni. Right, fi yn hapus gyda hwnna, fi'n eitha hapus gyda hwnna. A chi'n gweld fi wedi defnyddio gwahanol dechnegau, dwi. O fewn yr cynllun testyn bwa na, i ni'n gallu newid maint yn testyn mwyn cael ei ffitio'n well wrth wneud 3 gwahanol peth. Ychwanegu bylchau yn y testyn i hynna, yn y blwch testyn i hynna. Mae hwnna'n bach o hack a gweud y gwir, yn dweud. Ni'n gallu ychwanegu bylchau mwyn gwthio'r llythyren cyntaf a'r llythyren olaf i lawr ar yr hanner cylch. Fel bod e ddim yn llenwi'r hanner cylch. I ni'n gallu newid maint yr siap i hun, wrth gwrs.
Ond i ni hefyd wedyn, falle i wneud fine-tuning, i wneud yr man newidiadau yna, i ni'n gallu defnyddio'r bwlch rhwng llythrennau, a mae hwnna'n helpu ni i falle gael maint y ffont yn union ble ni eisiau fe. Iawn? Felly defnyddio'r 3 syniad na i gael eich testyn chi i edrych yn union fel licech chi fe edrych. Iawn. Draw yr iPad. Dewch chi gael neud na to. Iawn, cymrwch eich amser os ych chi yn dal yn gweithio ar y testyn. Fi'n mynd i wneud y to nawr ar yr iPad. Right. Mewn y testyn, ychwanegwch eich testyn, a pen campwriaeth. Pen campwriaeth. Hynny. A eisiau hwn i fod yn wyn. Newid i fod yn wyn. A dwi'n mynd am gynllun testyn, bwa. Iawn. A nawr dwi'n mynd i ailfeidio hwn. O, chi'n cofio beth, na i ddod lawr o fe, a ailfeidio fe fel hyn. Nawr, cyn wneud lot fwy o gwbl, mae eisiau fi sorto mas pa ffont licen ni ar gyfer hwn. Hi to, dwi'n mynd i chwilio am y gair bold, mewn fan hyn. Dyma ddim ond yn rhoi 3 i fi, rhyfedd. Right, chymod beth, na i sgrolio te. Tap ar hwn. A dyma ni sgrolio lawr, chwilio fan hyn nawr am ffont clir, syml, diffus. Clir, syml, diffus. A dwi hefyd yn moyn un sy'n fersiwn bold. Nawr, chi'n gweld ar ochr pob enw o ffont, chi'n gweld mae rai ohonyn nhw a cwimplen. Mae hwnna'n meddwl bod mwy nag un fersiwn o'r ffont na i gael. Felly fi'n chwilio am reina, enghraifft lato fan hyn. Nawr mae'r lato i hun ychydig yn rhy ysgafn fydden ni'n dweud. Ond os fi'n clicio ar y gwimplen, chi'n gweld mae lato bold i gael, lato heavy, lato black. Felly bydd un o'r rhain pan maen nhw'n gweithio, yn gweithio'n dda i fi. Dyma ni. Lato, lato black, dwi'n meddwl. Na ni. Iawn. Nawr, digwydd bod, mae'n bron iawn yn ei le, dwi'n dwi'n bell off bod yn iawn. Ond na i wneud ychydig o newidiadau. Dwi'n mynd i tap mewn fan hyn. Dala y mis lawr. Wps. Symud nôl. Wel, fi jyst yn defnyddio mis fan hyn. Symud nôl cyn y pa. Bwlch. A wedyn, symud ymlaen ar ôl yr H. Bwlch. Mae hwnna'n helpu. Dewch ni gael dod lan ar bwlch rhwng y llythrennau tyma bach. Na ni, rhywbeth fel yna. A i fi'n hapus iawn gyda hwnna. Mae hwnna'n edrych yn gred. A chi'n cofio beth nes i wedyn te, oedd dyblygu hwn. Felly tap arno fe. 3 dot. Dyblygu. A dwi'n mynd i fynd i'r cynlluniau testyn ar y chwith. A dwi eisiau'r bwa sydd ar waelod y cylch. Na ni. Symud iddi le. Pen campwriaeth. A fi eisiau newid y testyn na nawr i ddweud Wimbledon. Felly fel fi'n neud na, wel tap yno fe. Nawr dwi eisiau dewis hwn i gyd. Felly tap yn gyflym. 3 tap cyflym yn dewis popeth yn y blwch testyn. A chi'n meddwl beth, fi'n gwybod bod fi moyn 4 bwlch falle. Felly na i jyst rhoi 3 i ddechrau. Felly fi'n mynd i just dechrau cyn teipio, fi'n mynd i wneud bwlch. Bwlch, Wimbledon, a wedyn mynd i wneud bwlch, ar y diwedd. Gret. Right, nawr te, dych ni gael symud hwnna lan tyma bach, fel bod y gap rhwng porffor yn debyg. Nawr, beth oedd maint ffont pen campwriaeth oedd e'n 86, mae Wimbledon yn 112. Nawr, dwi ddim yn gallu newid y ffont, neu mae fe'n mynd i wneud yr cylch yn llai, a dwi'n mynd i ffitio'n gywir. Felly, chi'n cofio mae rhaid ni ddefnyddio'r bwlch rhwng y llunellau, rhwng y llythrennau. A wrth i fi wneud na, i fi wedyn yn gallu dod lawr am maint y ffont. A cadw'r siap yr un peth. 87, 86. Nawr, chymod, os ych chi a un blwch testyn yn maint 87, ar nac yn 86, neu rhywbeth fel na, mae hwnna'n hen ddigon agos, sy'n eisiau poeni. A na fe, iawn. Mae hwnna'n edrych yn gret. Right. Wel,
fel allech chi ddefnyddio hwnna fel man cychwyn ar gyfer twrnament i chi yn mynd i greu. Fel allech chi wneud hwnna? Wel, dewch chi ni gael mynd nôl i'r porwr. Nawr, dewch chi fi gael defnyddio hwn logo Wimbledon, enwog Wimbledon, fel ffordd o greu logo ar gyfer pen campwriaeth tennis lleol i fi. Nawr, felly, be fi'n mynd i wneud yw, cadw hwn fel mae, ond licen ni ddyblygu'r dudalen yma, licen ni gael copi newydd o'r dudalen yma. Felly fi'n mynd i fynd lawr i'r gwaelod, fi'n mynd i glicio'r 3 dot sydd fan hyn, gweithredoedd tudalen, a chi'n gweld, mae da fi'r opsiwn fan hyn i ddyblygu. Right, dyma ni. Dwi nawr ar dudalen 2. Iawn, a chi'n gweld lawr y gwaelod, mae da fi dudalen 1, dudalen 2, dudalen 1, dudalen 2. Wel, ar dudalen 2, dwi eisiau newid hwn ar gyfer twrnament tennis lleol i fi. Iawn? Felly, falle bod yn enw'ch pentre chi, neu enw'ch ysgol chi, neu enw'r dref agosaf, neu eich sir chi. Iawn? Felly, dwi fan hyn yn rhef Caerfyrddin, felly falle bod na dwrnament tennis byd enwog newydd yn dechrau yng Nghaerfyrddin. A'i enw fe yw Pen Campwriaeth Myrddin. Right, wel, fel i ni yn mynd i ddefnyddio hwn fel man cychwyn. Wel, dewch i ni gael yn gynta sort o testyn mas. Pen Campwriaeth, wel, mae eisiau fi newid y gair Wimbledon i Myrddin. Nid rhyw bod fi ar dudalen 2. A dewch i fi gael clicio mewn yn hyn. A i fi'n mynd i newid y testyn. Nawr, chi'n meddwl beth, fi'n eitha sicr bod fi'n moyn cadw'r bylch yna, felly beth am just drago, clicio a llusgo dros y gair Wimbledon yn unig, a newid hwnna i Myrddin. Iawn, na ni. Nawr de, mae yn llai o air, felly mae'r maint y ffont wedi mynd lan fel bod e'n ffitio'n well, yn dweud. Felly, chi'n cofio beth yw newisiadau i fan hyn nawr, allan ni fod yn cynyddu'r bwlch rhwng y llythrennau, ond chi'n meddwl beth, mae yna tipyn o fwlch fyna yn barod rhwng y llythrennau, felly falle taw bwlch ychwanegon ar y dechrau ac ar y diwedd. Yn well syniad. Right, maint y ffont yw 106, maint y ffont pencampwriaeth yw 95. Felly mae Myrddin fan hyn dal yn rhy fawr. Felly, fi'n rhoi bwlch arall. Bwlch ar y dechrau. Bwlch ar y diwedd. Right, a fi lawr i 97. Beth oedd y top? 95. Mae hwnna'n ddigon agos. Right, wel dyna fi wedi sorto'r testyn mas. Yn syth. Mae hwnna yn gret. Nesaf bydden ni'n mynd a dechrau meddwl am beth yw y lliwiau enwog ar gyfer y lle le i chi. Iawn? Felly beth yw'r lliwiau enwog? Beth falle taw lliwiau'ch ysgol chi bydde hwn? Neu os na liwiau sydd yn enwog ar gyfer eich pentre chi neu eich tref chi? Falle bod eich tref neu eich pentre chi a lliw Cris penodol ar gyfer y tîm pêl-droed neu tîm rygbi, a mae pawb yn adnabod hwnna fel lliw eich pentre chi. Felly meddyliwch pa liwiau sy'n bwysig i'ch ardal chi. Chymod, os chi'n neud un cyffredinol am Gymru, wel wrth gwrs chi'n fod yn defnyddio coch, gwyn a gwerdd, neu hyd yn oed du a melyn, lliwiau Dewi Sant. Mae reina hefyd yn liwiau sydd yn cael eu ystyried yn liwiau Cymreig. Fi fan hyn yng Nghaerfyrddin, a lliwiau Caerfyrddin, fydden ni'n dweud yw, yn bendant mae air yn liw ar gyfer Caerfyrddin. Y clwb pêl-drod yn gwisgo crysau lliw air, a maen nhw'n cael eu adnabod fel yr hen air, the old gold, yr hen air, achos bod Caerfyrddin yw tref hynaf Cymru. Felly bod fi moyn bach o air, ond hefyd, chymod, mae'r dderwen yn bwysig, coeden derwen Caerfyrddin, mae hwnna'n yn rhan bwysig o hanes Caerfyrddin. Felly falle byddwn ni'n meddwl am liw, gwyrdd ar gyfer dail y dderwen, mesen, math na o beth. Felly, dyna'n y newisiadau i fan hyn. Felly dewch chi, ond wedyn os ych chi'n dilyn y rygbi, felly bod chi'n dilyn clwb Cwins Gaerfyrddin,
Wel, maen nhw'n defnyddio coch a du, neu mae'r athletic yn defnyddio gwyrdd a melyn, meddwl. Felly, meddyliwch am y lliwiau sydd wedi'ch meddwl chi pan chi'n meddwl am yr ardal chi wedi dewis ar gyfer y logo yma. Felly, fi'n mynd i gadw'r canol yn wyrdd, a chymo, mae tennis ar wair, wrth gwrs, yn wyrdd, ond falle bod e ar clai. Felly bod chi'n moyn y canol i fod yn rhyw liw coch, cloch clai. Mae lot o bobl yn chwarae tennis ar cyrtiau clai, nid gwair, nid porfa, ond ar llawr clai, sy'n liw coch. Felly, mae lan i chi. Right. Fi wedi glicio ar yr cylch porffor, a beth am newid y lliw te i liw air. Felly fi wedi glicio ar yr sgwaryn porffor, lawr i mwy o liwiau, a dewch chi fi gael dod o hyd i liw air. Beth am hwn? Hwn yn liw eitha eiraidd, yn dwi? Gret. Nawr, pan i chi'n neud hwnna, falle newch chi sylwi bod y testyn gwyn ar y cefndir na ddim yn gweithio ragor. Felly bod y lliw yn rhy ole ar gyfer eich testyn chi. Felly dwi'n meddwl bod eisiau fi newid lliw y testyn o'r gwyn i falle yr lliw gwyrdd tywyll yma sydd â fi os dwi'n mynd i gadw hwnna. Felly na i fynd i'r testyn a newid lliw y llenwad fan hyn i yr gwyrdd tywyll na. A mae hwnna nawr yn sefyll bant o'r cefndir air yn well, yn dweud. Reit, dewch i ni gael newid hwnna te. Dyma ni. Iawn. Reit, beth nesaf? Wel, yn y canol, beth am i fi i gwared yr reicon yma, y tennis, achos mae hwnna'n enwog ar gyfer Wimbledon. Felly, sdim eisiau'r cylch gwyrdd yma chwaith yna, bellach. Nawr, beth sy'n... Na gadw'r bêl tennis, fi'n siŵr bydd hwnna ddefnyddiol. O'r beth sy'n dod i meddwl i pan fi'n meddwl am Gaerfyrddin, wel, falle bod fi'n meddwl am bethau fel, fel ddwedes i, Coeden Derwen, y Dewin Myrddin, wrth gwrs. Dewch i ni gael mynd i'r elfennau, a dewch i ni gael chwilio am siapiau sydd yn eich helpu chi fan hyn. Felly, na chwilio am Wizard, y Dewin. Felly, allan ni fynd am rhywbeth fel hyn. Allan ni, het y Dewin. Dde hwnna'n cool. Mae hwnna'n un da, ynddo e? Het y Dewin. Neu allan ni fynd am y Oak. A Deilen Dderwen, neu Coeden Dderwen. Neu lle chi chwilio am y gair Eicor ac y Orn. Felly, wrth gwrs, fi'n neud hwn ar gyfer yn ardal i. Fydde chi nawr yn chwilio am y pethau sydd yn enwog yn eich ardal chi. Ydy ardal chi yn enwog am gael gweithfeydd glo, efallai? Iawn? Lle chi chwilio am rhywbeth fel coal. Dyma ni, lle chi gael truck dram glo. Neu miner. Lle chi gael glor. Math na o beth. Ydych chi'n enwog am aderyn penodol neu ryw greadur penodol. Enghraifft, os ych chi chi'n dod o ardal Rydaman, mae Rydaman yn enwog ar gyfer y twrch trwyth. Felly lle chi wedi chwilio am bor, B-O-A-R. Dyma ni, a chwilio am y twrch trwyth. Dyma fe fan hyn. Edrych wedi blino, ynddo fe? O, mae'n un cool, ynddo fe? Chi'n gweld rhaid fan hyn? O, waw. Mae'n un gret. Beth bynnag. Dwi falle am ni ganolbwyntio ar Dewin Myrddin, felly na i fynd nôl twy, falle Wizard Hat. Lle ni chwilio am cwrwgl. Bydde hwnna'n gret, Dewin bydde fe, cwrwgl. A fi licio golwg yr un ma fan hyn, mewn a fe. Nawr, wneith e ddod mewn siŵr o fod yn win. Os ddim, chi'n cofio, chi'n gallu just clicio draw fan hyn ar y chwith a newid y lliw llenwad. Nawr, mae gwyn dal yn gweithio'n iawn i fi, fan hyn. Ond chi'n meddwl beth ni'n neud, fi'n ni'n gael hwnna reit yng nghanol y cylch, ffitio yn y cylch, cystel a fi'n gallu, a fi wedi penderfynu beth fi'n neud o'r bêl dennis. Fi'n mynd i ddod ar bêl dennis ma, reit i dop y stac heinau, fel yna, a fi'n mynd i newid y lliw i fod yn y gwyrdd yma eto. A chi'n siŵr yn paslanwyd, pam ti'n ei na? So ni'n mynd i weld e.
Dwi'n ni ddewis y lliw gwyrdd na sydd â fi yn y cefndir, ond dwi'n ni roi fe lan fan hyn yng nghanol yr het. Rhywbeth fel na. A mae da ni'r pêl tennis yng nghanol het myrddin y dewin. Iawn, a chi gweld nawr fel dwi wedi mynd â logo Wimbledon, a dwi wedi troi yn logo ar gyfer pencampwriaeth tennis newydd yn fy ardal i, gan ddefnyddio'r un technegau, yr un arddull, ond newid cynllun lliwiau i set o liwiau sydd yn arwyddocaol sy'n meddwl rhywbeth i'ch ardal chi. Newid y delweddau, yr eiconau i rhywbeth sydd yn arwyddocaol i chi, ac wrth gwrs newid yr un Wimbledon i rhywbeth sydd yn golygu rhywbeth i'ch ardal chi. A chi gweld wedyn pa mor gyflym i ni wedi gallu creu logo'n hun gan ddechrau gyda logo sy'n bodoli'n barod. A maen nhw wastad yn syniad da, os ych chi moyn creu logo ar gyfer rhywbeth, dechreuwch wrth felly ail-greu rhywbeth sydd yn logo enwog sydd yn amlwg yn un da llwyddiannus, a defnyddiwch hwnna fel man cychwyn. Wrth gwrs newidiwch digon ohono fe, pidwch o jyst wneud copi, ond newidiwch e'n ddigonol, ond defnyddiwch hwnna fel man cychwyn. Wel, ni wedi cael siwmai gan yr enwog arglwydd Dominic Traynor, sydd yn dweud bod wrth i fodd a Wimbledon Cymru. A mae'n dweud bydd Mimi Siw yn ei ennill yn 2030. Wel, fydd hi wedi ennill yr Wimbledon go iawn. Wrth gwrs, y chwaraewraig tennis o Abertawe. Pawb yng Nghymru yn browd iawn o gael cynrychiolaeth yn hwrnament Wimbledon eleni. Wel, gobeithio wir, Dom. A diolch i ti am y neges. O'r teg i Dom yn gryndo ar wers fyw Gymreig fel hyn, a fynt yn dysgu Cymraeg yn ddechreuwr newydd i'r iaith. Right, iawn. Dyna ni wedi gorffen ein gweithgaredd gyntaf. Felly dewch i ni gael mynd ymlaen nawr te weddol syth i'r ail weithgaredd. Nawr te, os ych chi moyn argraffu'r ein, allwch chi wrth gwrs clicio ar y botwm lawrlwytho, a wedyn allwch chi lawrlwytho naill ai just y dudalen i chi wedi creu, chi arni hi nawr, neu pob dudalen os ych chi eisiau lawrlwytho logo Wimbledon a'ch logo chi. A os ych chi bendant yn mynd i argraffu, fydden ni yn dweud i ddewis PDF yn hytrach na PNG. Iawn? Dwi'n mynd i lot o hynny, llwch chi argraffu PNG hefyd. A wedyn llwytho i lawr. Neu wrth gwrs, allwch chi rannu hwn da unrhyw un wrth glicio, rannu a cynhyrchu dolen gweld yn unig. Dolen gweld yn unig, creu dolen. A wedyn bydd pawb yn gallu gweld y ddwy dudalen, bydd pawb yn gallu mynd o un i'r llall a gweld eich chi yn ail greu logo Wimbledon ac yna chi'n defnyddio hwnna fel man cychwyn i'ch logo personol eich hun. Right, iawn, dewch i ni gael sôn yn gyflym te am yr weithgaredd nesaf, le ni'n mynd i fod yn gwneud tudalen flaen papur newydd. Le allwch chi sôn amdano falle chi, neu rhywun i chi'n abod, neu'ch hoff chwaraewr tennis chi yn ennill tournament Wimbledon. A ni'n mynd i ddysgu sut i osod tudalen flaen papur newydd. Nawr, tra bod ni yn oedi, na'ch atgoffa chi am beth sydd i ddod. Mae da ni Gwers byw fori ar thema 1 diwedd blwyddyn. Felly mae da ni thema hafaidd iawn i chi ar gyfer ein gwers byw ni fori, thema 1. Yna wythnos nesaf, dydd Mercher nesaf yw gwers byw ola y flwyddyn ysgol. Diar mi. Gwers byw olaf cyn yr haf yw dydd Mercher nesaf le fyddwn ni'n gwneud gwers byw diwedd blwyddyn eto, ond dyma thema 2. Felly mae croeso i chi i ddod i'r ddwy o'r un. Ni'n gwneud gweithgareddau gwahanol yn y ddwy wers. Thema 1 a thema 2. Maen nhw'n ddwy wahanol wers. Felly croeso i chi ddod i'r ddwy ohonyn nhw. Fyddwn ni ddim yn ailadrodd unrhyw beth o'r un wers i'r llall. Right, dyna beth sy'n dod lan te, un fori a wedyn un wythnos i heddi. Cofiwch os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi'n cymryd rhan yn y gwersi yma, yna tagiwch fi mewn fel bod fi hefyd yn gallu gweld eich gwaith bendigedig chi. Llwch chi tagio fi ar y cyfryngau cymdeithasol gyda @ysgol digidol, neu @Meredydd J, neu @Meredydd Jones. A hefyd, os ych chi'n tagio @Adobe for Edu,
Mae tîm addysg Adobe ar draws y byd hefyd yn gallu gweld beth i ni'n neud fan hyn yng Nghymru fach. Reit, cofiwch, os ych chi moyn dod i un o'r ddwy wers na, mae yr ddolen yw adobe.live lessons, a bydd hwnna yn galluogi chi gofrestru ar gyfer y ddwy wers sydd ar ôl gyda ni. Reit, nôl â ni te i'r dudalen weithgareddau, a dewch i ni gael edrych ar yr ail weithgaredd. Sgrol y lawr, gweithgaredd 2, tudalen flaen papur newydd. Right, ni'n ni ddatblygu sgiliau dylunio graffigol, ni'n ni ddefnyddio AI, deallusrwydd artificial cynhyrchiol mwyn creu delwedd ohonoch chi, neu eich hoff chwaraewr tennis chi, chwaraewr rhaid tennis chi, yn ennill y tlws enwog. A ni'n ni ddysgu sut i osod tudalen flaen papur dyddiol, papur newydd. Right, bant yn ni den. Nawr, fi ar ben gyda'r logo, felly dwi'n just yn mynd i glicio ar eicon logo Adobe Express, y cornel top ochr chwith, a nôl â ni i'r tudalen cartref. Reit, ni fan hyn ar y tudalen cartref. Wel, y tro yma, dwi'n gallu defnyddio un o'r cerdiau lliwgar bendigedig newydd yma, oherwydd y maint i ni eisiau yw maint poster. Felly, dwi'n just yn mynd i glicio ar creu poster, a dyma fy nhudalen papur newydd glan i fan hyn. Roi, wel, yn gyntaf, dwi'n mynd i roi enw i'r papur newydd. Reit, wel, dwi yn mynd i alw, allwch chi feddwl, reit, ydych chi'n moyn papur, chymod, sydd eto'n berthnasol i chi. Geiriau allwch chi roi mewn i rhywbeth fel dyddiol, iawn, pobl yn licio, chymod, papur i gael bob dydd. Chi'n mynd i glicio ar testyn, a ychwanegwch i'ch testyn. Nawr, meddyliwch am enw i'ch papur newydd. A dwi'n mynd i gael alw fe i ni yn y-clex. Nawr, allwch chi just gael y-clex. Y-clex. Clex, oeddi hwnna'n air i chi gyd yn defnyddio dros Gymru i gyd? Mae'n sicr yn un i fi'n defnyddio lawr yn clex yw gossip. Gossip. Y-clex. Y-clex. A felly bod fi moyn gweud y clecs dyddiol, achos bod fi moyn bod pawb yn gwybod bod y papur yma ar gael i brynu bob dydd. Y clecs dyddiol, the daily gossip, y clecs dyddiol. Nawr, dwi'n mynd i lenwi hwn ar draws top y dudalen, dyna ni, fel bod enw'r, dwi ddim yn moyn cylch droi, up a days, fel fe, fel bod enw'r papur yn amlwg. Nawr, eto, dwi'n moyn bod enw'r papur newydd yma, y papur dyddiol, yn drwm, yn glir. Ac yn aml iawn hefyd, mae enwau papurau yn italig. Maen nhw ar draws ychydig, yn pwyso ychydig. Felly, dewch chi gael jyst dod fan hyn, a teipio, le mae'n dweud fan hyn, source sans tree, jyst yn ei deipio bold italic. Bold italic. A chi'n gweld, mae'n dangos unrhyw ffontiau sydd yn bold, yn drwm ac yn italic. A chi'n gallu gweld yn sydd, mae bron bob un o'r ein yn mynd i fod yn effeithiol fel teitl. Iawn? Dim hwnna, dim hwnna, dim hwnna. Dwi'n moyn, chymod, teip sydd yn gryf, hwnna'n un da, epilog bold italic. Mae hwnna'n edrych yn gret. Ydy, hwnna'n edrych yn gret. Iawn, fi'n mynd am hwnna, dwi'n meddwl. Sa i wedi gweld y ffont yma o blaen. Hyfryd. Na fe. A mae jyst yn edrych yn syth fel top papur newydd, yn dwi? Yn syth. Reit, nawr, mae da papurau newydd wedyn fel arfer i lliw penodol i hun. Chymod, mae da nhw liw. Bron o bod fel mae da chi lliw eich gwisg ysgol, eich bathodyn ysgol chi. Mae da papurau newydd hefyd liw. Felly, dewyswch beth yw lliw eich papur newydd chi. Dwi'n mynd am goch, dwi'n meddwl. Felly, i ychwanegu hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu fe fel bocs tu ôl i'r testyn. Felly, dwi'n mynd i fynd gyda'r testyn yn dewis, dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau. A dwi'n sgrolio lawr, a dwi eisiau sharp. A dyma ni, y sharp yma fan hyn yw just box. Clic, mae di ychwanegu box. Nawr, mae di ychwanegu box melyn. A dwi'n hapus dy hwnna? Falle ddim. Cliciwch ar y bocs eto de. Chi'n gweld, chi'n newid lliw y siap fan hyn. Nawr, allan ni fynd am liw coch, neu fy hoff liw yw glas, felly allan ni fynd am un o'r rhain, falle. Neu porffor yn cool.
neu hyd yn oed, chi'n bod, gwyrdd yn neis hefyd. Nawr, os i chi'n cofio wnaethon ni hwn o'r logo, nawr os dwi'n mynd i'r enghraifft am y coch yma, diw'r di a'r coch na ddim yn gweithio'n gret ei gilydd. Felly dwi'n mynd i newid lliw y testyn i fod yn wyn. Felly i wneud hynny, dwi'n jyst mynd nôl i'r golygu. A dwi'n mynd i newid lliw y testyn, y llenwad o'r di yma i fod yn wyn. A mae hwnna llawer cliriach. Nawr, beth sydd hefyd yn fy helpu i wneud hwn yn gliriach yw bod amlinell felly ar hon. Felly dewch i fi gael dod lan a trwch yr amlinell. Nawr, mae wedi ychwanegu'r amlinell yn lwyd. Fi'n mynd i newid yna fo'n ddi, dwi'n meddwl. Na ni. A chi'n gweld, mae yr amlinell na hefyd, sa'n gwybod angen iddo fod yn rhy trwchus, yn sicr yn helpu enw'r papur newydd i fod yn amlwg lan o'r top. Nawr bod fi'n gwneud hwnna, beth am lenwi ar draws. A chi'n cofio'r tric ddysgon ni yn y weithgaredd gyntaf? Beth am i fi ddefnyddio alunio canol. Nawr, dwi ddim yn moyn bod e hanner ffordd lawr y dalen, ond fi moyn bod e'n union yng nghanol y top, felly na i ddefnyddio canol. Nawr, allan ni ddweud brig canol, allan ni. Wel, brig lan o'r top, canol. Mae'r brig chydig bach ry uchel, ac yn i weld o amgylch y bocs. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Mae canoli'r testyn hefyd yn helpu alunio fe i'r canol. Canol. Dyna ni. Nawr, oherwydd y bocs coch, dwi ddim cweit yn eistedd yr oed, felly yn yr achos ma, mae eisiau fi symud beth rownd yn hynna'n. Na ni, fel na. Roet, nawr, mae papurau dyddiol yn tueddu i rannu pethau fyny gyda llinellau syml di. Felly dewch i ni gael mynd i ddod o hyd i linell. Felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith. Lan o'r top, sgrolio draw a dewis siapiau a chwilio mewn mynd am line. A dyma'r un dwi eisiau, jyst llinell syml fan hyn. Dyma fe mewn. Nawr, bydd e'n cyrraedd yng nghanol eich dudalen chi yn eitha bach ac yn eitha tenau. Felly yn eitha syth, dwi'n mynd i ddod lan a trwch y border. Na fe. A nawr, yn syml, allai symud ei ddile, fel hyn. Dwi ddim yn rhoi fe reit ar waelod y bocs. Fi eisiau bach o fwlch. A nawr, allai just, dyma ni, ymestyn y linell. Fel na. Gret. Nawr, fi'n mynd i ddyblygu hwn a symud e lawr, y copi lawr, achos licen ni gael y llun cyntaf yna, yn ffitio mewn yna'n daclus. A chyma beth, fi'n mynd i ddyblygu fe to, lawr. Mae hwn jyst yn helpu chi i rannu'ch tudalen i fyny. Roet, wel. Dewch i ni gael ychwanegu delwedd, dewch i ni gael ychwanegu llun i ein papur dyddiol. Felly, i ni'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artiffisial nawr, AI. I wneud hynny, dwi'n mynd i ddod draw i'r chwith i'r cyfryngau, a lan o'r top, o dan lluniau, dwi'n mynd i glicio ar y botwm llwyd yma sy'n dweud cynhyrchu delwedd. Right, pa siap licen ni hwn i fod? Wel, dwi ddim eisiau fod yn sgwar, felly ar draws dwi'n meddwl yn berffaith, ar draws. A dyma ni, mae'n rhoi, chi'n gweld, mae'n rhoi i'r ffram yna i fi'n syth, felly cyn hyd yn oed creu'r ddelwedd yma, allai i symud pethau o amgylch, llenwi'r llun ar draws, a chi'n gweld, allai ffitio nawr y llunellau di yma yn ei lle. Right, nawr te, beth i ni moyn yn y llun yma? Wel, dewch i ni gael clicio yna fe, a lan fan hyn nawr yn y cornel top o'ch yr chwith, ac ni ddechrau teipio ein prompt. Right, wel, i fi mynd i roi mewn yn hyn. Beth yw e? Right, bachgen. 10 oed. Gynta. A falle bod chi'n wain gweud un o'ch athrawon chi sydd wedi ennill Wimbledon. Felly chi ddisgrifio un o'ch athrawon chi fan hyn. Neu rhywun enwog yn ennill e. Disgrifiwch chi pwy bynnag chi wan. Right, bachgen 10 oed. Right, wel, os ydyn ni wedi bod yn chwarae Wimbledon, maen nhw'n gwisgo crys a shorts gwyn fel arfer. Gwisgo crys a shorts gwyn.
yn dal tlws lliw arian. Iawn, dal y troffi yn dal y tlws. Right. Yn sefyll ar gwrt tennis, ar gwrt tennis. Gwair. Nid clai. Yn sefyll ar gwrt tennis gwair. Right, great. Cefndir, felly, torf mewn stadiwm yn y cefndir. Pawb yn dathlu. Pawb yn dathlu. Right, felly fi wedi just disgrifio popeth ymlaen. Yn olaf, mae eisiau fi ddweud beth yw arddull hun am am ni fod. Arddull hun mewn papur newydd. Right, triwn ni fe. Clicio cynhyrchu, a mae'n mynd i ddarllen beth dwi wedi teipio, a mae'n mynd i roi 4 cynnig i fi. A os nag yw'n hapus, llefen nôl, newid beth dwi wedi teipio yn y sbardun, neu, waw, gwych! Ardderchog. Wel, mae hwnna bron yn berffaith, yn dwi? Mae 4 yn nhw'n yn gret. Pobl yn dathlu. Gyda hwn yw'n ffefryn ni. Mae hwnna'n bryl. Na fe? Mae hwnna mewn mynhad ni. Gret. Nawr, i wneud hwnna i edrych yn fwy fel llun mewn papur newydd, dewch i ni gael clicio ar yr X ar ôl benni cynhyrchu ddelwedd. A dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau. Oherwydd yn yr effeithiau, mae dyn ni'r hidlyddion yma'r filters. A dwi'n mynd i fynd i'r gweld y cyfan. A dwi'n chwilio am un fan hyn, na'r allech chi fynd am sipia, neu rhywbeth fel yna, chi'n bod os chi'n mynd edrych fel hen papur newydd, un o'r rhain. Ond mae yna rai gret mewn hyn, chi'n bod fel, mae yna grean i gael. Allwch chi glicio to, ychwanegu mwy o ddwysedd, neu cysgodion. Wel, maen nhw'n hyfryd. Lot o'r rhain yn gret. Allwch chi drial unrhyw un o'r rhain. Dwi'n meddwl bod fi yn mynd i fynd lawr i'r pastel meddal. Mae hwnna nawr yn atgoffa fi o'ch y fath o luniau chi'n gweld ar bapur newydd. Camera un tro, mae hwnna'n cool hefyd, yn dweud. O, fi'n licio hwnna. Ydw, fi'n licio hwnna. Right, gret. Felly dyna'r ddelwedd. Wel, mae eisiau ni wedyn i roi un pennawd bachog, fan hyn. Felly dewch i ni gael ychwanegu testyn. Felly, awn ni i testyn, am testyn. Ychwanegwch eich testyn. Right, wel, beth yw e? Wel, bachgen 10 oed yn ennill. O, just yn ennill. Hynny. Nawr, gyda hwn, fydden ni'n defnyddio cynllun testyn dynamig. Nawr, ni wedi defnyddio'r cynlluniau testyn bwa, ond cynllun testyn dynamig. Nawr, pam te? Wel, gyda'r cynllun testyn dynamig, gallwn ni wneud y math yma o beth. Sydd yn cool. Right. Dwi'n meddwl, a wedyn, licen ni fi'n credu gael yn ennill ar linell y ben ei hun. Felly dwi'n mynd i glicio fan hyn a defnyddio bottom return. Ie, na fe. Gret. Nawr, byddech chi ddim fel arfer yn cael penna o papur newydd yn eitalig fel la. Felly dwi'n mynd i fynd a newid y ffont. Nawr, fi'n mynd i fynd mewn i'r gwimplen yma fan hyn a chwilio am ffont trwm ond sydd ddim yn eitalig. Felly mae'r un black yma yn mynd i fod yn berffaith, dwi'n meddwl. Gret. A nesa, dwi eisiau cael braidd dim bwlch rhwng y linell gyntaf a'r ail un. Mae yna fwlch mawr gwyn fan hyn ar hyn o bryd. Felly dwi'n mynd i fynd mewn 3 dot a dwi'n mynd i dynnu'r bwlch. Wps! Dwi'n clico'r un anghywir. Bwlch rhwng y llunellau, dim y bwlch rhwng y llythrenau. Na fe. Rhywbeth fel yna. Yn gweithio neis. Beth sy'n mynd yma? Na fe.
Right. Mae hwnna'n edrych yn wych. Yn hapus da hwnna. Wel, wedyn, be gewch chi falle yw dyfyniad sydyn ar y dudalen flaen. Iawn? Felly, dewch i ni gael ychwanegu testyn newydd. Ni fynd am testyn. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn. Dyfynod, a wedyn allai ddim credu'r peth ebychod cael dyfyniad. Right, a wedyn allwn ni falle gwthio hwnna arno i ddwy linell fel hyn. Mae hwnna'n edrych yn neis. Nawr, mae dyfyniad fel arfer mewn ffont mwy italig. Felly to, dewch i ni gael mynd mewn, os yna ffont italig sy'n gweithio fan hyn. Black italig. Hwna'n gweithio neis, ydy. Gret. A fel allai ddangos mai dyfyniad yw hwn, wel beth am i ni roi siap i fewn. Elfennau, eiconau, a yn yr eiconau, beth am i chwilio am rhywbeth fel quote. O, mae'r sgwarau yma'n cool yn dyn nhw. Filgo'r reina. Allech chi ddefnyddio un o'r reina, os oes lle ydych chi. O, mae hwn yn un da. Sgwylwch ar y fframyn yma, gyda dyfynodau bob cornel. Neu chi just defnyddio chi'n bod, mae hwnna'n gret, just a roi'r testyn nhw'n wyn, blwch siarad. Lot o ddewisiadau bach neis mynd, chymod beth, fi'n i drial defnyddio'r fframyn yma, fi'n licio hwn. Fi'n credu bod e'n mynd i ffitio yn eitha neis. Lawr fan hyn. Ydw e? Falle ddim. Falle ddim. Na gyw. Tria bod rhy glefar nawr. Na fynd am, chymod, rhywbeth fel hyn ar yn gret. Chwel? Swigen siarad. Alla just roi hwnna lawr fan hyn, a dwi'n mynd i gadw fe'n ddi. A roi hwnna drws nesaf fe. Na fe. Chwel, mae'n dangos bod dyfyniad. A wedyn fel arfer, chi moyn wedyn annog pobl i ddarllen ymlaen. Felly, dwi'n mynd i ddyblygu'r teitl tro yma, enw'r papur dyddiol. A dwi'n mynd i ddyblygu. A dwi'n mynd i ddod lawr o hwn. A elfeintio. A falle, dwi'n mynd i ddweud fan hyn. Yr hanes i gyd ar dudalen 2 i 3. A ni, math na o beth chi'n gweld y papur newydd. Mae hwnna'n ddiddorol, beth i gwyddodd? Wel, os chi'n moyn gwybod, mae'r hanes i gyd ar dudalen 2 a 3. A mae eisiau ailfeintio hwn nawr, fel bod e'n ffitio neis. Na ni, beth fi'n credu gall hwn fod yn fwy. Gall. Gwych, right. Wel, beth sydd ni ar y gwaelod te? Beth yw'r lle master y gwaelod? Wel, beth am roi cod bar? Na i chwilio am bar cod. Yma ni, fel bod siop yn gallu sganio hwn i werthu'r papur newydd i chi. Unrhyw un o'r ein yn gweithio'n iawn. Mewn o hwn. Ni'n rhoi fel lawr fan hyn ar y gwaelod. A wedyn beth am hysbyseb? Neu stori arall. Rhywbeth i wneud â twrnament tennis. Beth am, hei, mefus. Pawb yn dwlu ar fefus, oes e? A mae pawb sy'n mynd i Wimbledon yn hoffi bwyta mefus a hifen. Felly na i fynd i asedau dylunio, na i chwilio fan hyn am strawberry. Dyma ni. Cool. Pa un o'r ein? Fi'n licio'r fasged yma o fefus. Clicio ar hwnna. A wedyn bysio bach o destun i fynd da fe. Felly beth am gopio hwn? 3 dot, dyblygu. A wedyn beth am ofyn rhyw gwestiwn fan hyn? Mefus a hifen. Mefus a hifen. Pwdin iachus.
Are, oeddi mefus a hifen yn bwdyn iachus, dibynnu, nhw e, mae'r mefus yn ddigon iachus, ond gyda'r hifen ddim yn helpu rhyw lawer. Ond mae tipyn yn fwy iachus na awl pwdyn arall, ydw e. Felly, a dwi ddim yn moyn bod hwnna'n yr un ffont ar dyfyniad, iawn, mae'n cystadlu gyda fe am sylw, felly falle na i fynd am rhywbeth fel ffont fwy ysgafn fan hyn. A mae hwnna yn ffitio yn hyfryd gyda ni. Lawr fyna, a dyna ni wedi gorffen ein tudalen blaen yn papur dyddol. Eich chi'n bod be, fi wedi mynd 5 munud drosto. Wel, fi'n ymddiheurio yn fawr iawn, fi'n sori am hwnna. Fi'n mynd 5 munud drosto. Ond to gyda hwnna, os chi'n mynd lawr lwytho fe, clicio newid ei PDF, argraffu, neu rannu dolen gweld yn unig wrth gwrs, mwyn cynhyrchu yr URL i fynd â chi fyna. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ben. Cofiwch am yr e-bost prawn yma, gewch chi tua 4 o'r gloch. Cofiwch bod chi'n danfon tystiolaeth mewn ar gyfer y Her Ysgol Express, fel bod chi'n gallu ennill eich gwobrau, eich parti pizza. A cofiwch i gofrestru ar gyfer y 2 wers sydd i ddod fori, gwers diwedd flwyddyn thema 1, ac yna dydd Mercher nesaf, gwers diwedd blwyddyn thema 2. Ond am nawr, ymddeiriadau yn 5 munud drosto, ond fe welai chi cyn bo hir, ac os na, welai chi ar ôl gwylio'r haf a mwynhewch eich hun. Right, hwyl am y tro, ffrindiau, hwyl fawr.